A-benn ar c'hoarc'had ar poent. Me 'laka homañ da gentañ a-gostez. Tiegezhioù a zo talvoudus a yoa talvoudus hag enno e feunteun vras enno e oa o ya eizh, seizh, eizh, eizh eur eus ar foennog evidon. Foenneier mat hein a yoa foennog hir eno, prad hir hag a yoa foenn forzh pegement e-barzh bet douret e penn-kentañ an hañv ha dizouret a-raok ar poent a foenn. Setu eno an ed n'eo ket kaout falc'herien mat kwa. Hag ouzhpenn patron an tiegezh n'oa ket da yec'hed, n'oa ket yec'hed, eo bet prizonier en Alamagn e-pad ar brezel hein hag a chomet eno prizonier e-pad pemp bloaz pe memes c'hwec'h vloaz abalamour e oa kostez Pologn eo bet laosket da vont kuit kalz diwezhatoc'h. Hag eno evel-just o tribu rutañ hag o labourat bemdez hag en doa kollet e yec'hed ivez. Me, barzh an tiegezh-se, ar patronez a yoa sapre maouez kwa, ha hi gaset tout an traoù en-dro hein. Hag evel-just eo ket bet nemet Herver peogwir an tad a ya kuit setu, eo ket met Herver. Me, bennerez edon, bennerez. Hag a deut poent dit da zimeziñ kwa, 1960, deut poent dit da zimeziñ. Hag an eo deoc'h. Ha tout ar paotr yaouank d'ar Bariz, d'ar barrez a yo deut war he zro kwa. Me a vamm n'eo c'hoant kaout ur falc'her mat hein. Abalamour da sachañ war an dud a deue dec'h an deiz ha mibien kwa. Gouzout a reoc'h penaos eo pa vez ur falc'had, pa vez foennoc'h kwa. Ma lakaez unan mat en a-raok, ar re all 'deus an heul war-lerc'h kwa. Setu, met tout ar re yaouank dec'h ar barrez, hini ebet n'oa brud vat da vezañ ur falc'her dispar kwa, ur falc'her ampart. Setu, int bet kaset tout da bourmen gant ar vamm. Met ar poent ha foenn eo tostaat kwa, setu ar vamm 'lavare d'he merc'h kwa. Ma'z eus ket amañ e-barzh ar barrez-me, n'eus ket mont pelloc'h da glask ivez. Setu, lavaret d'ar plac'h yaouank da sul da noz, treuziñ ar pont hag mont betek ar Gwitameze. Setu aet da Gwitameze, er poent-se La Tocade eo eno. Ya da La Tocade. Allez, bon, setu eno ba an dañsoù ha tout kwa, bon. Setu d'al Lun vintin, ha vamm 'c'houlenn diganti, ha neuze, dra bennak 'peus kavet aon e Gwitameze? Oh ya, me, bet eo paotr brav hein, paotr, ya unan eo dreist ar re all tamm bihan. Ha petra 'ra ar paotr-se neuze, a vamm? Eh ben, me 'gav din emañ deus Porsal hag pesketaer eo. Pesketaer, met da betra 'zi gant ar pesketaer da falc'hat? Oh non, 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 allez, refuzet gant ar vamm kwa. Setu neuze, da sul war-lerc'h neuze, cheñch cheñch lec'h petra kwa. Aet da Bouider, sal Beckham. Eno, pase mat an nozvezh d'ar-re, allez hop, kaet da paotr yaouank d'ar-re ivez kwa. Neuze da lun mintin, un dra bennak zo kavet out. Ya, paotr yaouank eo, extra, extra va. Ha petra 'ra? Oc'h ober kontoù e-barzh ar c'hooperativ Plouzeniel. Er plas mat ya, er plas mat oc'h ober kontañ an arc'hant e Plouzeniel. Oh, met un all zo null da falc'hat, unan a zo labourat war ar c'hontoù e Plouzeniel atav, setu, allez, refuzet aze. Setu a vamm lâret dit, ba kia pelloc'h paotr, pelloc'h 'gavin dra bennak kwa. Setu, sul war-lerc'h, aet betek Gwitevede, Bervin on. Allez, me 'gav Bervin, kae da kae da paotr, ha neuze da lun da ren. Ha neuze, penaos eo bet dec'h da noz? Ah, ur paotr a zo labourat douar 'm eus kavet dec'h. Ah! Ha petra 'ra neuze 'giz da labour evit evit war e atant? Ober ober a brikoli, chalotez. Oh va Doue! N'eo ket eno gavi ar falc'her atav. Ar re gont lakaat tout da brikoliñ a reas an nan, 'z eus ket memes un tammig geot war bord an nan, n'eo ket añvaset. Bon, setu a vamm là. Perak 'sachez ket da Bourc'hwenn? E Bourc'hwenn e-kichen en eus leun a foenneier. Da poent-se e oa an taol a-raok ma deut ar c'homirenn da duriat anezho tout quoi, da glask un tammig penaos staen, un tammig étain da poent-se quoi. Hag bet turiet tout da foenneier, setu. Da poent-se e oa foenneier oa setu. Il a va ya, e zez da Bourc'hwenn a sal dañs dalc'het gant an Argestin. Peseurt anv on oa deja honnezh? Ah, setu amañ 'welan n'o deus ket bet aon da c'houll o yaouankiz atav. Setu, ya da Saturn quoi. Setu eno ya neuze allez dañsoù ha slow ha tout ha tralala. Setu pase mat an abadenn pa teu an nozvezh quoi setu. Neuze da lun mintin a-vamm 'vo diganti neuze penaos bet dec'h da noz. Oh yo me, eñ 'meus kaet unan me. Ha on sur hein me. Ha on sur me eo ur falc'her mat. Ha ya la vamm, ha penaos e c'hwezez? Oh ben, ha bep tro 'm eus dañset ar slow gantañ em eus santet mat e oa er mean lemmañ gantañ 'barzh e c'hodell.